Kompetisaun halai karón ida-ne'e hanesan faz parte husi programa Jogu Komunitária, ne'ebé mak hetan apoiu másimu husi Sekretaria de Estadu Juventude no Desportu. Atu responde ba iha kompetisaun desportiva ne'ebé menus iha área rurál, hanesan suku Molop, kompetisaun ida-ne'e la'ós de'it atu fó oportunidade ba labarik sira iha modalidade ida-ne'e, maibé hanesan mós atu fó korajen ba labarik sira hodi iha oportunidade atu partisipa iha kompetisaun ida-ne'e. Labarik hirak ne'e mai husi aldeia tolu ne'ebé maka lokaliza iha suku Molop, postu administrativu Bobonaro. Liuhusi kompetisaun ida-ne'e, sira husu ba parte ne'ebé kompetente atu kontinua hala'o programa ida-ne'e, tanba bele muda sira-nia mentalidade hodi pratika desportu iha sira-nia suku. Partisipasaun labarik sira ba iha kompetisaun ida-ne'e fó mós tempu ba sira atu espresa sira-nia talentu. Maske ho osan ne'ebé ki'ik ba manán-na'in sira, maibé labarik sira sente animadu tebes ho kompetisaun tradisionál halai karón. Clementino Maia hato'o reportajen.